Tere, Eesti rahvas! Minu nimi on Jaak Viisnapp. Olen kunstnik, galerist ja graafik. Ma olen mõelnud oma rahva peale ja Eesti peale päris palju. Olen mõelnud, et me oleme laulurahvas, teatrirahvas, IT-rahvas, spordirahvas. Aga millegi pärast me ei ole kunstirahvas. Kui me räägime kunstist, siis kohmetume, muutume ebalevaks. Meil ei ole kunsti osas oma arvamust. Aga võib-olla sellepärast, et Eestist ei ole maailma läinud ühtegi suurt nime, tõelis suurt nime, kui me saame öelda, lüüa vastu rinda käega ja öelda, et see kunstnik on sellest riigist, kust tulen mina. Me võime öelda küll muusikuid, me võime öelda ka poliitikuid, sportlasi, kuid kunstis maailma suur nimesid kahjuks ei ole. Ja sellepärast me ei olegi kunstirahvas. Aga ma olen võtnud oma elutööks, ütleme nii, ma ei tea, kas see õnnestub, et oletame, et 20 aasta pärast me võime öelda, et me oleme ka kunstirahvas. Üks etapp või töö, mis selles osas saaks, kuidas saaks mina seda kaasa aidata, on see luua võimalikult palju head kunsti koostöös Eesti tipkunstnikega. Ja Eesti sajandaks sünnipäevaks me olemegi mõelnud kivitrükis teha vabaduse teemalised teosed. 20 kunstnikku, 100 kunstikogumikku. Ja kui me selle teostame, nii nagu me oleme plaaninud, siis ma arvan, et me oleme sammu lähemal sellele, et me oleme ka kunstirahvas. Neid kunstikogumike vabaduse teemalisi me viime laiali üle maailma. New Yorki, Berliini, Pekingisse, Moskvasse, miks mitte ka Raplasse ja Kuressaarde. Aga ma tahan, et me saaksime osa kunstist ja oleksime loovad, sellepärast kunst on minu jaoks mitte ainult pilt seinal, vaid tähendab loovat mõtlemist, uusi ideid ja avatud meelt. Tänan väga.